Virvar Chiru Ronghang lapen Menterang arong atovar kememedet ajok rat atum kedam kevang kasiksak. Mahamaya constituency keparlupon Den arong ahithi pen kilometer 10 sose Virvar ahavar Chiru Ronghang lapen Menterang arong kedam kevang atovar pi kilometer 3 sose ajak kaheno thektik ajok Rongni arong arat atum chingrum pensi amena akhei adat chepadam pen tovar kachesemarpon. Karbi Anglong angkangpi along non kacharibom BJP asorkar nangcharipondet pen poriborton alamthe rat angno pachiniponsi poriborton atomon pajapponlo. Bonsitame Mahamaya constituency angkang arlo kedo Virvar ahavar Chiru Ronghang lapen Menterang arong atovar pi kilometer 3 sose ajak abangke ningkan pho pardet aphi ta thangnat kelangpon kavedet ajoksi sai jokje Rongni arong arat atum kedam kevang kasiksak kethedung ajok chirung chereksi tovar chesemarpon nanglo. Bontame lapuson abatai batai chesemarpondet aphi ta lang kethe apor lote tovar keheno-et ajok tovarpi abang keme angthek avedet titilo. Lasi prapjin pen kethirthip pen tovar nangsemarpipon nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Mahamaya constituency local MAC Lunsing Teron aphan rong arat atum pen kachiningripon patu. Den arong pen Prabhat Rongphar nangkepale abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.